Nos miembronan di prensa, partners, invitadonan. Nos ta sumamente contento awe di por ta akinan den Renaissance Convention Center Aruba pa asina ya awe nos anuncia e detayenan pa e awaited e-Aruba Business Seminar. Despues cu nos a tuma un break den 2024, nos ta yen di energia pa asina aki nos presenta un siguiente edicion, un evento cu ya a conoce varios edicion, mas cu 10 edicion, no na Aruba so, pero tambe na Corsou y tambe Sint Maarten. Y e aña aki nos ta anuncia cu e e-Aruba Business Conference ta un hecho, e ta back, e ta bay ta dia 4 di october aki den Renaissance Convention Center, na unda cu nos mester bisa orguyosamente nos tin e line-up di oradornan internacional mas miho cu nos a yega di haya den tur e otro edicionnan. Y nos tin di bisa cu Aruba sigur ta bay disfruta di un tremendo evento na unda cu oradornan lo bin papia riba diferente topiconan rond di negoshi, marketing, social media, naturalmente artificial intelligence y hopi otro topiconan cu ta hopi importante den bo trabou diario, tanto si bo tin un negoshi pero tambe si bo ta traha na un negoshi y naturalmente kier sigui desaroyá bo habilidatnan den e mundu digital kual ta asina importante pa un éksito. Awendia si bo no ta aktivo digitalmente kasi bo no ta eksistí. Dus e ta hopi importante pa tur kompania ta presente na evento aki i tambe individualnan ku ta traha den kompanianan ku ta usa naturalmente e teknologia pa por ta parti di un evento asina aki. Manera ku esnan a yega di atendé e evento, e evento ta un evento hopi interaktivo, e ta un evento hopi fun tambe. E ta riba un chasarra, pero esei ta hasi ku nos tin piki mas tempu pa nos have fun tambe. Entonces e tin su parti di entretenimiento, e tin su parti di su show di apertura, hendenan ta gana premio i nos ta siña naturalmente na un forma mas interaktivo loke ta e tecnologianan nobo cu nos por implementa den nos negoshi, den nos trabou pa sea bende mas of sea pa comunica mas pa asina naturalmente por tin un exito sea ta cu bo producto, compania, organisacion. Hopi hende ta puntra pa ken e evento aki ta, ki tipo di industria y e no ta exclui ningun tipo di industria pasobra cu manera ku a bisa na komienso, e parti digital ta asina importante i nos ta mir'é tambe na Aruba kon diferente tipo di kompania ta hasi uso di e toolsnan digital aki pa bende mas òf pa komuniká mas. Dus for di departamentonan di HR, marketing, sales, nos CEOsnan tambe naturalmente pasobra ku ta importante pa nan tambe komprondé loke e tendencianan nobo ora cu empleadonan a bin cu sugerencianan pa implementa diferente tecnologianan nobo pa comprende esaki y naturalmente esey ta haci tambe cu e evento aki ta un di esunnan mas grandi atendi tambe na Aruba. 2023 aproximadamente 700 persona tabata den e sala y nos ta premira cu esaki lo ta mesun caso tambe dia 4 di october proximo. Algun detaye promé ku nos pasa pa loke ta trata e oradornan ku ta bai tei. Es 4 di òktober, 9 or di mainta, porta ta habri pa 8 or, e lo ta mas o ménos te ku un or, un or i mei di merdia. I e ticketnan ya kaba ta disponibel pa solamente 75 dòler ariba nos website ebusinessevents.com òf bo ta buska riba Facebook eBusiness eAruba Seminar i den e kaso aki bo por kumpra bo ticket pa solamente 75 dòler. I tambe pa studiante nos tin un prijs special di 33 dòler pa ku evento aki. For di otro siman ticketnan físiko tambe lo ta disponibel na Superfood. I tambe si bo ta un kompania i bo ta bin ku full bo team, bo por tuma kontakto ku nos tambe via di nos website i nos tin un sales team ku ta enkargá pa e kompanianan por haña nan kachi, kual por sierto ta algu ku nos ta sugerí tambe, pues bin ku vários persona di bo kompania pa asina ei naturalmente por tin un forma tambe di pasa un rato huntu pafó di trabou pero tambe siña huntu. Mi ta bai pasa palabra pa Diederik Kemmerling kende lo bai splika un tiki tambe di kende tur ta bai ta na Aruba i sigur anima bisa nos ta hopi orguyoso di e line up di e aña aki. Yeah, we are extremely proud to have these speakers and this lineup for this year. To start with, we have the ex digital marketing manager of Red Bull and Spotify. He's going to do a keynote on more impact with less budget and smart digital hacks for today's fast moving world. One of the other speakers that we have is Jacob Brown. He's our ex NFL player. He's doing more around mindset and how to stay motivated in difficult times. Un di nan cu ami ta super orguyoso mes cu nos a logra di haya ta Ty Heath, Tyrona Heath, e ta di LinkedIn, sigur un persona, ex, ban bisa un ehempel, mirando cu e ta un mucha muhe cu a nace na Jamaica, pero a crece bay New York y ta sumamente exitoso. E tin varios aña caba ta traha na LinkedIn y prome cu LinkedIn el a traha 7 aña na Google tambe. Dus e ta bay ta sumamente interesante pa por ta presente. Nos tin Diederik Kemberling mes di The Lab, mas cu 20 aña di experiencia den mundo di social media, digital marketing cu su compania cu ta activo na Aruba, Corsou, tambe na Medellin. Bay papia riba kico exactamente ta traha na Aruba, nan tin experiencia cu mas cu 100 compania cu nan ta haci marketing p'e, y den caso aki nan sa exactamente kico ta traha miho pa ki tipo di compania, ki ora ta usa Facebook, ki ora ta usa Google mas, etc. Y tambe lo bay papia riba AI, mirando cu awendia hopi hende a reemplasa Google pa, por ehempel, un ChatGPT, dus con pa tambe ta disponibel den caso aki pa cu esey. Excellent, perfect. Yeah, so the lineup is very strong for this year. So we have a lot around AI, which is of course very trending. We have a lot around digital marketing agency, social media, e-commerce growth, personal branding, mindset. Like what Mark explained, it's a very nice mix between a lot of international speakers. And we always have these international speakers coming to the island because they are the ones with the knowledge. And so the one, Gustavo Miller, has a lot of experience at Red Bull and at Shopify, and he's bringing that knowledge to the island. Jacob Brown, he's very much into mindset, motivational. He's an ex-NFL player. I've seen him myself in the States, and I remember that one of his talks was about fail forward. He had a trainer there at the NFL, and his trainer always said, like, "No matter what, if you fall, make sure that you always fall forward, because then you're always at least a few inches closer to your objective." And with that concept, he created the whole presentation. Ty Heath is very interesting because she's from Jamaica and she moved to New York. She made it there with LinkedIn. And LinkedIn on the island, it's in my opinion a little bit still like not there where it should be. A lot of on the island we have 55,000 active LinkedIn users, but we see that not a lot of companies are using LinkedIn properly. So she's going to leverage and explain how companies and individuals can use more LinkedIn. So it's going to be a very nice, very interesting e-Aruba for this year, bigger and much bigger than the last couple of years. I would like to give the floor to Safecom to explain a bit more why they are on board. Yes. Bon dia, prensa, y bon dia, comunidad di Aruba. Nos como Safecom ta sumamente orguyoso pa ta presente awe mainta como un di e patrocinador principal di e-Aruba Business Seminar 2025. Ami mes personalmente ta un fanatico bastante grandi di e evento. Mi a participa den varios edicion y semper ta un experiencia maraviyoso y tambe sumamente leuk. Como Safecom, kisas awe pa bo ta conociendo pa prome biaha, nos como Safecom ta un compania di seguridad cu e luna aki lo cumpli 25 aña di existencia. Nos ta ofrece servicio di seguridad fisico, pero tambe den momento di sistema di seguridad. Mi kier door di jaren nos mester ripara con tecnologia a transforma y con e ta afecta nos dianan diario. Na nos compania mes e ta afecta tur aspecto di nos operacion. Dus nos ta gusta yama nos mes un compania di ambos seguridad y tecnologia. Mi ta kere e conferencia aki of event aki ta un proposito hopi balioso pa nos comunidad local. E ta presenta diferente perspectivanan y diferente conocimentonan di diferente hendenan, diferente negocionan. Mi ta kere si bo ta un compania grandi, estableci, cu un team amplio, of si bo ta un persona cu recientemente acaba di cuminsa un compania, of si bo ta djis un persona cu ta curioso, bo tin ambicion. Mi ta kere atendiendo e konferensia aki lo transformá bo manera di pensa, bo manera di krese i bo manera di traha. Dus nos komo SafeCom ta kalurosamente invitá e pueblo di Aruba pa forma parti di e-Aruba Business Seminar 2025. Mi ta kere ègt probechá di dje, e ta un di tiki momentonan ku nos komunidat por papia i puntra CEOs, managers, entrepreneursnan i awor nos skucha un ex-NFL players. E ta ègt un once in a lifetime event. I tambe bo por bin konosé, sosialisá, network ku bo kompanianan lokal. Naturalmente mi ta invitá pueblo pa pasa nos booth, por ta pa siña un tiki kon nos kompania por sigurá ku bo ta mas importante pa bo. Masha danki. And last but not least, and I wanted to save this for the last, is that we are extremely excited as well to have a head keynote speaker this year, which is the head of digital and innovation and AI from NASA. His name is James, so he's coming from New York, and he's going to brief and educate the island on everything about what they're doing at NASA and AI, but especially where's AI going to. And what you're seeing now is that AI is really in the beginning of the phase. The AI is in the worst phase where it can be, and everything from now on, it will become better and smarter, and the next coming months it will go much further than where it's now at the moment, and he's going to give us the outlook where AI is going. Un otro partner cu nos ta sumamente contento di ta hunto cu nos, semper nan ta partij cu nan team y aki nos ta super happy cu nan tey como un partner pa asina naturalmente engrandece e evento aki ta Aruba Tourism Authority. Mi ta pasa palabra pa Ivelisse pa conta tambe nan participacion den e-Aruba. Alright, muchas danki, Mark. Bon dia tur hende presente, un biaha mas. Na nomber di Aruba Tourism Authority, ATA, nos sigur ta hopi contento un biaha mas pa forma parti di e-Aruba Business Seminar y pa duna sosten na un evento seminario asina. ATA ta mira cu e evento seminario aki ta duna nos local entrepreneurs, local business owners e oportunidad pa siña, inspira otro y tambe crece. Ora nos tin negoshinan fuerte na Aruba, Aruba completo ta gana y sigur nos mira e balor pa contribui y sigui sostene e evento aki di Aruba Business y Aruba Business Seminar. Manera menciona, e mundo digital ta crece, cambia rapidamente y ta importante pa sigui innova y ATA su sosten na e seminario aki ta demostra e compromiso cu ATA tin na innovacion. Unda nos local business owners, na entrepreneurs, ta haya mas tools, conocimento y tambe mas knowledge pa sigui develop y crece den nan negoshi y diversifica economia na Aruba siguramente. Pesey no perde e oportunidad y cumpra bo ticket, paso ticket ta limita. Thank you. Next, mi ta pasa palabra pa David di CXP, cu tambe ta un partner cu nos, tanto aki na Aruba como tambe na Corsou, pa splica su participacion. Un feliz dia y atardi pa tur hende. Nos ta tin un honor di papia on behalf of e-payments, e-commerce, digital payments, anto ta un honor pa soro cu mi por sinta den mesun mesa cu Marco y DJ despues di tanto tempo, lider. Mi ta kere 6 aña pasa nos a cuminsa papia, anto ik ben eindelijk over de streep gekomen. Um, Boso mester komprondé ku no ta djis marketing, boso ta ripará ku iAruba ta bini ku un produkto pa no djis informá Aruba, e ta bini pa inová Aruba tambe. Pues kada un di nos ta yuda na inová e isla. Dus manera ATA tin Outéntiko na òktober ku nos tin e event, sea ku tickets of ku cashless of whatever, fe 2018 CXP ta yudando den un manera ku kolaborashon ku pagonan digital, ku karchi i otro maneranan. Dus sea pa evento of otro manera, nos ta pa sera e customer journey ku ke men un kos. Bo ta kuminsá bo merkadeo i bo ta bai te na final te un hende a paga pa e servisio òf e produkto. So 2018 nos por, anto bo ta ripará na aña 2025 ku tur hende kuminsá papia di AI, laga nos papia atrobe aki 2 aña kon e kos ku a bula tur kos fo'i otro, anto kon iAruba por yuda na dje tambe. Siguientemente nos ke pasa palabra pa Rotmar Kunrad di AFAS Software, ku mirando ku nos ta papia riba hopi teknologia, nan tambe ta forma parti di e partnersnan pa ku evento. Bon dia, tur hende. Danki pa e oportunidat, obviamente, di por ta akinan. Komo AFAS nos ta sumamente orguyoso di por ta un partisipador pa di evento. Tur loke ta digital nos ta kome bebe di dje natural komo AFAS. Nos ta tur dia bezig den e kushina di kompanianan ora ta papia digital. Pasobra digital praktikamente no ta e software, e teknologia, pero mas prinsipalmente ta e mindset ku personalmente loke nos ta mira ta kambiando drastikamente ora ta papia di digital. Bo no por tin e sistema i bo no tin e pensamentu di ke ta digital. Dus esei ta algu pa nos ta hopi great. Tipo di konferensianan asina ke nos ta mira komo e oportunidat pa bo por inspirá hende pa por bai e direkshon ei. Paso e aña aki praktikamente ta konosiendo un revolushon ora ta papia di AI. Den nos pensamentu esaki ta bai ta e teknologia ku lo revolushoná, paso bo no ta kuestion mas ku bo kier, pero bo mester hasi e stapnan nesesario, paso bo no por tene, por ehèmpel, AI mas pafó di porta. Dus nos tin ku embrace esaki, e line-up ta tremendo, e evento ta tremendo, ta falta solamente abo natural pa partisipá na esaki. Nos mes lo ta presente i pa mustra hopi di nos tambe kiko por i kiko ta posibel awe. Danki. We are proud to highlight as well one of our other partners, which is Delta Blue, a second generation business that has been leading provider of modern business solutions in Aruba for over 30 years. They offer tailor-made technology products and consulting services, from basically office equipment and digital workforce infrastructure to IT network, cybersecurity, cloud collaboration, and hardware support. And they participated in Aruba, and they felt it was a natural fit. Delta Blue believes in empowering local entrepreneurs in the island and businesses with the right tools and knowledge to innovate, to grow, and to stay competitive. And by joining our event, they aim to share this expertise with the audience. So they're looking much forward to the event. One of our other very important partners that is on board with us for many, many years is Guardian over all the islands. So let me pass the floor to Hélène. Bon dia na tur hende ku ta wak nos, tambe na tur prensa presente. Sí, manera di a bisa ya kaba pa algun aña nos ta bezig ku support e seminar. Parti di Guardian Group nos ke kuminsá na bisa danki pa kere den nos, ku nos ta un biaha mas ku bosonan. I e business seminar aki nos tambe komo empleadonan tambe ta esaki lógikamente pasobra e ta krese nos konosementu i hiba nos mas aleu di loke nos ke sa den mundu digital. Di parti di Guardian Group, nos ta esaki tambe komo parti di duna back eigenlijk na komunidat, esei nos support tambe e business seminar. Un manera ku nos ta Normalmente no boso ta por ta conoce nos pa wak, ah, nos ta yuda cu deporte, ah, nos ta yuda cu salud, nos ta aporta tambe, nos kier aporta tambe na educacion. Anto esaki ta un manera cu nos ke haciele, educando nos pueblo, amplia conocimento den mundo digital. Esaki ta parti tambe di nos corporate social responsibility cu nos tin hopi at heart, cu ta echt demostra ken nos ta. E business seminar aki a sa di demostra un exito total. Nos un bia mas parti di djele, nos ta invita pueblo di Aruba, tur hende cu kier gewoonweg crece sa mas, ta interesa den esaki, join e business seminar, bin experiencia pa bo mes kiko ta, e ta hopi nice, mi por bisa bo di experiencia. Nos ta desea bosonan di e business events hopi exito cu esaki, nos ta sigur cu e ta bay ta un exito un biaha mas, anto no perde dia 4 di october. Mi ta pasa palabra pa Roxana di Setar, cu tambe nos ta sumamente contento di a join nos AI. Bon dia, danki Mark. Setar, manera bo sa, ta hopi contento di por a forma parti di e e-Aruba Seminar. Pa nos, nos sa e importancia pa tin eventonan asina cu ta hopi esencial pa nos comunidad, sigur hendenan cu den posicion di leadership, entrepreneurs, profesionalnan y sigur estudiantenan probecha wak pa bo ta presente. Nos ta kere cu e evento aki lo trece inspiracion y tipsnan valioso pa e hendenan cu ta atende con nan por aplica esakinan bek den nan trabou y den nan bida diario. Setar ta kere den esaki, dus e ta para e ta hopi serka di nos core value. Nos ta un kompania di telekomunikashon, nos ta zorg pa e konektividat i konekshon na Aruba i pa e motibu aki tambe tresiendo eventonan di inovashon ku ta siña bek e komunidat kiko ta e E ultimo trendsnan cu ta pasando awo na mundo, mi ta kere cu pa nos e momento cu Diederik a acerca nos pa forma parti di e evento aki, e ta ta un yes right away. Di awo caba mi kier a invita tur hende pa atende dia 4 di october, e ta un evento cu ta bay ta super grandi y di awor tambe exito na boso tur. Ku mi ta sigur ku boso lo hasi algu super great di aki. Danki. Bon, den e kaso aki, resumiendo, nos ta bisa ku e fecha ta dus djasabra, dia 4 di òktober, aki den Renaissance Convention Center. Nos ta bai ta anunsiando den e siguiente simannan tambe diferente entrepreneursnan lokal ku nos ta bai tin tambe formando parti di e evento aki. Nos ta haña importante pa mustra naturalmente e éksitonan, e success storiesnan di nos local entrepreneursnan. Esei naturalmente ta hasi un tiki mas relatable. Obviamente ta super great ku nos tin un hende di NASA ku ta bin papia riba AI, pero tambe nos ke sa tambe what's going on on our local island i esei lo ta parti tambe di e spotlight series den un varios series di fireside chats ku nos lo bai tin ku diferente entrepreneursnan lokal ariba nos isla di Aruba. Dus bia mas, ticketsnan ta disponibel kaba riba e website ebusinessevents.com òf bo ta bai riba Facebook buska eAruba Seminar bo ta haña e website. Bo ta kumpra bo ticket i for di djaluna adelante ticketnan físiko tambe ta disponibel na Superfood. Bia mas danki na tur e partnersnan pasobra Sin e partnersnan e prijs di entrada lo mester ta sumamente caro, pero den e caso aki e ta un prijs di 75 dollar cu ta hopi accesibel si abo ke inverti den bo mes, abo ke inverti den bo empleadonan, e ta posibel. Bia mas danki y nos ta mira boso dia 4 di october.